juga YouTube dimanapun berada. Sekarang kita berada di lokasi air terjun Bulu tanah ya teman-teman. Air terjun ini terletak di desa Bulu tanah, tepatnya di bawah wisata hutan pinus Bulu tanah. Oke, saya akan tanya-tanya teman yang di sini. Ini terjun apa deh? Bulu tanah ya. Iya. Air terjun ini dekat nggak lokasi dari wisata hutan pinus Bulu tanah? Iya. Apakah banyak pengunjung sering ke sini? Tempat wisata baru ya ada? Lumayan banyak. Oh begitu. Oh iya deh. Terima kasih deh. Saya akan review lanjut ke air terjunnya. Mari.